Membru Parlamentu Nasionál halo protesta ba Komisáriu KAK ne'ebé kondena Sekretáriu Estadu Igualdade ho liafuan arguida ba kazu falsifika orsamentu viajen nian. Deputada Maria Fernanda Lay hato'o protesta ne'e iha Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e, liga ho atuasaun KAK ba kazu ne'ebé envolve Sekretáriu Estadu Igualdade iha nia deklarasaun temi liafuan arguida. Hanesan feto nia lamentavel, tanba liafuan arguida ne'e só tribunál maka bele prega ba sidadaun ida ho kazu, maibé bainhira sei iha prosesu investigasaun labele temi arguida. Komisáriu KAK nian, ne'ebé iha ámbitu kazu ne'ebé envolve a señora Sekretária do Estado de Igualdade de Género, ne'ebé ita hotu asiste iha jornál, iha deklarasaun de, iha komunikadu de imprensa, temi arguida. Ha'u hanoin iha kazus lubuk ida ona iha pasadu, só tribunál mak bele deklara, como é que é de dizer, arguida, tanba sá? Iha prosesu de investigasaun, ita nunka bele deklara arguida. Kazu señór Vicente Guterres, dehan arguidu, nia montante ita hatene hotu públiku. No fim, to'o tribunál dissolve, nia la sala. Kazu señór José Luís Guterres, também é um dos casos. Agora repete tan o Sekretáriu do Estadu. Entaun, iha prosesu de investigasaun, ita labele julga ema iha prasa. Intensaun saida? Uluk ha'u mós protesta, tanba iha Câmara de Contas, iha auditoria ba Parlamentu dehan arguidu. Ha'u mós hakfodak, ita gosta julga ema iha prasa. No fim, se sira husu repoin bom nome, sé mak selu? Ida-ne'e labele. Sé de'it iha sijilu iha prosesus. Ne'ebé dala ida tan ha'u protesta, la iha fatin. Montante hira ha'u la hatene. Iha kazus balu ke boot tebetebes, milhões tau em aposta. Nusá mak sira la bá buka tuir? Agora, ida hanesan ne'e, mai buka tuir. Ha'u hanoin kazus balu ke to'o ne'ebá, kasian, señora ne'e ha'u hanesan feto. Ha'u hanoin nia la to'o pontu ida-ne'e, nia bele bá hatán nia justisa. La aseita ho arguida ne'e? Sin, porque naran ida arguida ne'e só tribunál mak bele deklara ida-ne'e iha prosesu de julgamentu. Mas não na praça. Hanesan deputada, ha'u la hanesan prezidente do Parlamentu, hanesan feto ida ha'u la assina. Nia bele sala to'o ne'ebé, mas não é assim. I ami hanesan deputadus tenke defende direitu ema hotu nian. Kazu Enkuantu xefe bankada PD, Manuel Noronha, dehan Komisaun Anti-Korrupsaun presiza halo reflesaun ba sira-nia servisu tomak. Tanba bainhira tama ona ba termu arguida, ne'e só tribunál maka bele hasai liafuan ne'e. Ema hotu kuandu iha problema, hakarak lakohi, tenke liuhusi prosesu. Iha prosesu ne'e mak bele identifika ema nia sala ka loos. Kuandu liu ona hosi prosesu, ema nia tama ona iha ona prosesu nia laran katak nia sala, loos, duni, entaun nia tun tama iha ala. Maibé agora daudaun sei hela prosesu, KAK tau ona ema ne'e arguidu, ne'e haree katak servisu KAK ne'e la onestu, la onestu, la profisionalidade ba nia servisu tomak. Tanba ida-ne'e mak husi bankada demokrátiku la muda tebes, linguajen ida-ne'e ba Sekretáriu Estadu seluk. Ba PD, kualkér situasaun, kualkér asaun saida de'it maka ba PD, PD prontu, lei ida maka vigora. Maibé primeiru mak ne'e tenke respeita ema nia dignidade umana nian. Hanesan sidadaun ne'e iha rai ne'e, ita tau ona ema nia lia linguajen ida arguidu ba ema ne'e signifika katak ema ne'e liu ona hosi prosesu balu iha tribunál. Se foin mak identifika de'it ita la bá tau ona, ne'e signifika katak KAK presiza halo reflesaun ba nia servisu tomak. Kuandu atu ko'alia buat ruma ba ema, se ema ida, tenke sukat no tetu ema nia naran. Mezmu aban-bainrua se lei kondena ona ema nia sala, laiha problema, nia tama ona arguidu. Ema ne'ebé tama arguidu ne'e, nia prosesu katak nia sala ona, nia komete ona krime ne'e, loos duni, deteta duni, husi prosesu iha tribunál, mak ema ne'e tenke tama arguidu. Seidauk bá julga, seidauk bá rejistu, ita tau ona arguidu, ne'e signifika katak ita ladún profisionál. Komisaun Anti-Korrupsaun konstitui ona governante ho inisiál EDSC, liga ho suspeitadu ba falsifikasaun orsamentu viajen ba munisípiu 13. No tuir deklarasaun husi Komisáriu KAK, iha ema na'in-tolu maka konstitui ona, sai arguidu no arguida iha prosesu ba kazu ne'e. Tanba ne'e, KAK sei halo análize ba relatóriu husi rezultadu investigasaun. Portantu, iha relatóriu provizóriu, iha ema na'in-tolu mak sai arguidu ba kazu ne'e, maibé depende ba relatóriu finál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.